fark etsek olacak. Gerçekten Evet. yani. Nasıl hatırlamadık? Ya ispat değil de oraya yöneldim. Evet. Bu tarafa bak. Camille bu manzara çok hoş.
için söylemişti ya. Sonra işte haber gelmedi falan. Zaten Umre'den döneli de herhalde 2 hafta oldu. Yani 1 ayı geçti yani. Normalde bu böyle değil ha. Normalde burayı yeri görüyorsun ama o kadar pis ki gözükmüyor. Şey, terastan baksana. Ben sana bir nereye geçiyor. Onunla girebiliyor musun? Bana aktif aslında. Cam terastan bakmak ister misin? Anne beni arabaya sarardı. Fotoğraf çeksenize. Peri. Terastan bakacağız biz. Miray'ı da al. Miray'ı da alalım.
Haydi.